Oh, wie dier und schee, dass du das hast, so arg. Und ja, jetzt mal e bissel erklären, warum jetzt die ganze Zeit nix kemme is. Warum wird's wohl gewesen sei? Natürlich is mir recht scheiße gange jetzt die letzten Tage. Wegen privaten Sachen. Und ich hab halt einfach net aufnemme kenne. Es is halt einfach Dinge, war so, noch koi Zeit mehr gehabt, dass ich irgendwie aufnemm. Und das war halt dann einfach, is halt dann einfach net cool. Wenn ich dann so, man hat's vielleicht gemerkt bei Minecraft. Da war jetzt grad net so, hallo? Warum dust du genau dann net kaufen, aber wenn ich da steh? Aber irgendwie is das ganz schön hell heit. Oder mein ich das bloß? So. Und natürlich, was war sonst? Natürlich is Ding. Is jetzt a scheiß Fliegen da drinnen? Die, wo mir jetzt wieder richtig auf den Sack geht. So, wieder klar. Wie immer halt. So, ich weiß ja schon gar net, was ich letztes Mal da wollt. Schauen wir mal da hin. Ja, schaut auch gut aus. So. Was is da drin? Das is der, oder? Wenn du dich direkt davor stehst. Der meint, is da noch mal einer. Da. Vielleicht will ich da davor stellen. Schaut so aus. So, dann lassen wir das jetzt mal. Ist auch kein Fleisch mehr. Okay. So, dann schauen wir bei uns selber rein. Oh, das ist so komisch, weil ich auf I drucken muss. Sollte ich vielleicht auch noch mal umstellen. Mei, die Scheißfliegen, ey. Die regt mir was auf. War wieder klar. Genau jetzt, wo ich das aufnemm, muss auf einmal so Scheißfliegen, obwohl bei mir, ich weiß nicht, ob ich die reinkommen kann. Überall Fliegen da dort. Ich hab nicht mal das Fenster aufgehabt. Oder meine Tür vom Zimmer. Scheiß da, ey. Hab ich das kleine Feld eigentlich schon freigeschalten? Ah, hab ich schon. Dann hab ich aber das große auch schon, oder? Warte mal. Ja, das war falsch. Ich weiß schon gar nicht mehr, wie das geht. Das Holz, Stein, Stroh. Holz, Stein, Stroh. Holz, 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 Holz. Holz. So was Nerviges. Stroh haben wir da. Und Holz haben wir wahrscheinlich nirgends mehr. Oder ist vielleicht im Dino noch was drinnen? Und hier. Schlecht aus. Da nicht. Schnell aussehen. Dann wieder eine. Oh, viel besser. Machen wir mal zwei. Können wir ein bisschen was abpflanzen. Ich soll die eigentlich einmal schauen. Ich wollte eigentlich die ganze Zeit schauen, wie es ist. Mit Ding. Aha. Dann, was kann ma mehr pflanzen? Was san des? Des san Amarbeere. Jetzt do um. Dann glaab ich, do war aa noch irgendwo e. War noch e. Un dann noch irgendwo e Samen. Gut, hammer endlich mol koi Samen mehr übrig. Dann wollt ich noch en Dünger mitnemmen. Dünger muss do sei. Ich weiß ja noch net, wie des überhaupt funktioniert. Erst mol gucken. Aha. Halbieren. Kann do bloß en Samen rein tun? Au so viel Dünger oder was? Bewässern misst ma's aa noch. Oh. Natürlich en Dünger außer. Bewässern, des hab ich wieder gar net denkt. Stimmt, ja. Braucht ma dann aa noch. Die Wasserleitung könne ma noch net mehr freischalten, oder? Weil ma so wenig Dinger haben. Braucht ma des? Des. Nee, do braucht ma nur so viel Zeig, is ma aufgefallen. Ei, ei, ei. Boah, die Fliegen, ey. Die dreien gleich durch, ey. Die ganze Zeit fliegt so vorm Bildschirm hin. Macht sich ja bloß z'Fleiß. Schauen ma mol. Dann tät ich mol sagen, macht ma irgendwo do unser Ding hin. Oder so. Un dann ma do unten Wasser abpumpen. Schnell. Hey, do is alles nachgespawnt, is ma grad mol aufgefallen. Die ganzen Baam, die waren letztes Mal ja wieder weg. Die hab ich ja weggemacht un jetzt san se auf einmal wieder do. Komisch. Ich hab ja in der Zwischenzeit so schöne Sachen gehabt. Richtig schön, Grafiktreiber net gegangen, dann is des net gegangen, dann is des net gegangen. Is alles nacheinander gekommen. Was brauch ich do jetzt überhaupt so viel mehr? Un so grad. Nee. Jetzt bin ich wieder do hingekommen. 25 Stein. Die holen ma uns jetzt mol schnell. Gut. So. V. eher die Befürchtung. Dass des net ganz so funktionieren wird, wie ich des möcht. Damit is do owe. Huch. Sieben. Aha. Ah, do muss ich nochmal besser schauen. So wird des nix. So, getrunken hammer. Dann gehn mer wieder hinauf. Des wird noch was. Jetzt kommt wieder so a Scheißviech daher. Obwohl gar keins do war. Ei, ei, ei. So, kimm. Kimm, kimm, kimm. Oh, entschuldige mich aa nochmal für die Portal-Folge. Weil die einfach, ich weiß net, was do war, irgendein Grund. Net schon gehabt haben, aber es hat aa kein Übergang eingemacht. Ja, war ganz toll wieder. Mal schauen, was des noch wird. Irgendwann muss ich mal mein PC wieder verbessern. Einfach mal a SSD einkaufen. Des is halt einfach des, wenn ma kein Geld hat für sowas. Chillt's mal alle. Gewicht. Immer Gewicht. Ruhig. Was ich net verstanden hab. Ja, mal die Dinger do weiter eine. Mal schauen, wie des funktioniert. Des Wasser hab ich natürlich wieder gar net denkt. Des is mal des. Do irgendwie. Do e paar Stoaner eine, des eine. Gut. Ah, ja. Dann muss ich sagen, ich mach jetzt einfach mal schon mal Schluss, weil ich grad gar net weiß, was mer noch machen sollen. Ich muss zuerst mal wieder e bissel einerkommen ins Ark-Ding. Also, ich wünsch euch auf alle Fälle schon mal en schöner Tag noch und schön, dass ihr do wart's. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehen uns dann wieder übermorgen. Höchstwahrscheinlich, wenn ich's schaff. Also, Havidere.